Ve, sayğılı dostlar, studiyamızda kene de musafir bar, amma onı taqdim etmezden evel sizge hatırlatamız, bugün Yazıcılar künü qayd etile ve bu aqta da biz sizge pek çoq şeyni taqdim etmege isteymiz. Endi añlağanıñız kibi, bizim studiyamızda yazıcı buluna, yazıcı, şaire ve asılında bu insan bizim seyircilerimizge endi tanış. Çoqusı vaqıt onıñ, bu şaireniñ şiirlerini biz eşitemiz. Amma şimdi kim olğanını daa aytmaycamız, keliñiz bundan evel onıñ daa bir güzel şiirini Diñleyik, bu levhamıznı baqayıq, soñra ise siz özüñiz kim olğanını añlarsıñız. Bülbül. Menim yüregimde 100.000 qayğı yaşay, Olar qurtlar kibi meni yavaş aşay. Duşmanlarım küle, dostlar yanıp yüre, Çare bulmaq içün kerekmi ölmege? Dünya yüzü maña qara zindan oldı, Saf fılçanım endi keder ile toldı. Ağrı qafesine bülbülday tutuldım, Keder divarına turalmay uruldım. Yaralandı menim nazik qanatlarım, Ömür oña attı keskin taşlarını. Em yoruldı yürek küreş yollarında, Çektim nice azap taqdir qollarında. Vaqıt ise keçe, er şeyni ögrete, Yaralarnı yahşı, ruhnı küçlü ete. Göñül yavaş qura endi qattı qale, Oña kirip olmaz iç bir ağrı, nale. Ğarp yelleri bütün sıñırlarnı yıqtı, Bulut arasından altın küneş çıqtı. Cennet bağçasında çeçek açtı bir gül, Oña künde qona endi güzel bülbül. Ve endi Elmara hanımnen bizge subet etmege de qısmet oldı ve bugün Yazıcılar kününde biz onen meraqlı subet etecemiz. Studiyamızda Qırım yazıcıları birliginiñ azası Elmara Mustafa. Qarşılaymız. Selâm aleyküm! Hoş Aleyküm keldiñiz selâm. studiyamızğa. Saba şerifliñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız, sizge de öyle olsun. Sağ ol, nasılsıñ, keyfler güzelmi? Birinciden seni Yazıcılar kününen hayırlamağa isteymiz. Böyle zenaat bayramıñ demege mümkün. Çoq sağ oluñız. Elmara. Aslında Yazıcılar künü yazıcılar arasında nasıl qayd etile? Er vaqıt türlü, esasen bizde Qırım Birliginde, Qırımtatar yazıcılar birliginde kimerde böyle bir körüşler ola, toplaşuvlar, işte qave içip, tatlı şeyler aşap, öyle bir oturamız, bir-birimizni subet içinde qarşılaymız. Bugün böyle bir şey planlaştırılamı? Yazıq ki, bugün yoq. Bugün yoq. Amma er şey ileride. Bugün ise seniñ icadınen daa yaqınca tanış olmağa ister edik ve bundan evel asılında icatnen ve yazıcılıqnen nasıl oğraşıp başladıñ? Balalıqtan başlandımı? Ebet, er şey degendey, bala endi balalığında belli ola kibi aytalar da. Aslında bu menim balalıq arzum edi. Çünki men böyle kiçik Qızçıq olğanda pek istey edim yırcı olmağa. Soñra böyle bir metinler, yır metinleri yazıp başladım, rus tilinde yazıq ki. Soñ yüzge yaqın şiirler yazdım, amma 2002 senesi, ğaliba, men daa onuncı sınıfta oquğanda, bizim ocamız Hatice Şevketovna, o böyle bir ilân yaptı, Qırım menim Vatanım adlı böyle bir Yunus Kandım tarafından yarış ilân etildi. Men de iştirak etmege istedim ve öz şiirlerimni, yırlarımnı yani, şiir şekline yapıp, qırımtatar tiline tercime etip yolladım. Ve. Üçünci yerni Ukraina boyunca qazandım. Böyle vaqiadan soñ menim şiiriy icadım başlandı dep ilhamlandırdım ve şiirler yazıp başladım. Demek, bu seniñ içün böyle büyük bir ilham oldı. Qırım yazıcıları birliginiñ azası ne vaqıt oldıñ? Men Qırım tatar yazıcıları birliginiñ azası 2015-nci senesi oldım. Riza Fazıl rametli meni davet etti ve qabul ettim. Bugünki künde seniñ şiirlerinde esasnen nasıl mevzular aydınlatıla? Eserlerimde mevzular türlü, amma esasen felsefe. Şimdi şiir taqdim etildi, bu da bülbül kibi, bu felsefe mevzusıdır. Felsefiy bir şiir. Ve mümkün olsa daa bir şiirini diñlemege ister edik. Yahşı. Bugün nasıl şiirni biz içün azırladıñ? Nu, eñ sevimli şiirlerimden biri bu Anamnıñ közleri. Çünki ep bir ana, bu eñ yaqın adam i ve er şairniñ, er yazıcınıñ eserinde, men bellesem, anasız böyle eser yoqtır. Elbette. Anamnıñ közleri. Anamnıñ közleri sıñırsız bir deñiz, Masmavı ve teren, ikmetli ve temiz. Sanki bar tübünde qıymetli inciler, Bir gizli ve güzel ufaçıq ülkeler. Anamnıñ yüregi bu büllür bir filcan, Er zaman raatsız, yer tapalmağan can. Şefqatlı, sabırlı em sevginen tolu, Samimiy, acayip, mulâyim ve oylu. Anamnıñ sözleri yürekni tınçlata, Qırılğan dünyamnı, göñlümni yaşata. Anamnıñ sözleri bu büyük ihtiyac, Ağrıdan, kederden tüzetken bir ilâc. Anamnıñ duası belâdan qorçalay, Melek qanatınen meni quçaqlay. Ğurbette ve soñsuz yollarda cayılmam, Elemden, asretten, bir şeyden yorulmam. Maşallah, pek güzel. Tesirli bir satırlar, aslında er bir insanğa pek yaqın bir mevzudır. Ve sen öz eserlerini yazğanda seni ne ilhamlandıra? Bilesiñiz, bu sualni er kes bere, amma er vaqıt türlü ola. Misal olaraq, televizorden ya da böyle muzıka diñleseñ, böyle meraqlı bir ibareler eşitseñ, olar nasıldır yañı fikirlerni yarata ve ondan böyle bir şiir öse degendey. Bu birinciden. Ekinciden, misal olaraq, Ömründe, yani böyle bir yahşı ya da yaramay vaqialar olsa, olar şiirlerinde de böyle bir neticede şiirler peyda ola. Esasen böyle bir eki faktor mende ola. Daa çoq vaqialarmı ya da böyle tesadüfen rast kelgen ibarelermi? Şiirler sebebi. Menimce, ibareler. İbareler. Vaqialar episi Felsefiy bir. ibareler. Böyle bir güzel, güzel ibareler olsa, eşitsem, olar böyle bir şiirlerge büyük isse qoşalar degendey. Bu şiirler cıyıntığı añlağanım kibi, mahsus seniñ ya da onda başqa müelliflerniñ şiirleri de barmı? Yoq, tek menimki. Aha, ne qadar şiir anda? Bu kitapta 75 şiir, şiir. Ondan evel birinci kitabım 2007-nci senesi çıqqan edi, bu Göñlümniñ levhaları, anda 25 şiir ve saytlarda, içtimaiy bağlarda daa kitaplarğa kirmegen şiirlerden tahminen 50 şiir bar. Böyle episini qoşsaq, bir eki yüzge yaqın şiiriñ bar qırımtatar tilinde. Maşallah. Aslında bu cıyıntıqnıñ serlevası da acayip, Eger men quş olsa edim. Ne içün tamam böyle serleva, nasıl peyda oldı? Bu Eger men quş olsa edim aslında bir baş eserniñ, yani baş şiirniñ adıdır. Ve tamam şu satırlarnen sen cıyıntığını adlandırmağa istediñ. Men eminim, bu da felsefiy bir şiir. Aslında bu sualni yazıcı, çoqusı yazıcılarğa, şairlerge beremiz. Yani bir şiir nasıl peyda ola? Sen böyle oturasıñ, bugün şiir yazacam dep ve yazmağa başlaysıñ. Ya da o, ya da bu satırlar böyle tesadüfen peyda ola? Yolda ketkende, meselâ, arabada ketkende. Olar tesadüfen peyda ola, eger bu şiir, eger bu yır olsa, elbette, onı endi oturıp yazasıñ degendey, sımarış olaraq. Ya öyle olamı, meselâ, sen bir yerge ketesiñ, avtobusta, meselâ, bir dülber-dülber satırlar aqlıña kele, lâkin onlarnı qayd etmege böyle Yanıñda kâğıt da yoq, qalem de yoq, soñ unutıla. Kâğıt olmasa, telefon bar, anda zametkalarda. A, demek, fırsatnı qaçırmaysıñ. Çünki satırlar qaçırılsa, oldı, men olarnı endi hatırıp olamam. Ne qadar ğayret etseñ de, episi bir keri qaytmay. Yırlar aqqında ayttıñ. Bilemiz ki, sen yırlarnıñ metinlerini de yazasıñ. Bugünki künde çoqusı bizim belli yırcılarımıznıñ yırlarınıñ metinlerini tamam sen yazdıñ ve olardan birisi Millet menligi yarışında ve bu yarışnıñ böyle mukâfatlanuv tseremoniyası da yañğırağan edi ve bu kontsertke kelgen insanlar şu yırnı eşitmege fırsatları oldı. Ve şimdi biz daa bir kere bizim seyircilerimizge bu yırnı taqdim etmege isteymiz. Keliñiz, şu yırnıñ bir qısımını diñleyik. Oyun, bütün dünya bizler içün. Ne içün yoqsıñ yanımda? Sensiz qaranğı dünya, em boşluq er añımda. Göñlümni, yüregimni zapt ettiñ bir daqqada, Niyet ve arzularımda sen yaşaysıñ er alda. Aşqım ilâc, aşqım zeer, çeçekler kün er yer, Yoq, unutmam közleriñ, balday tatlı sözleriñ. Ebet, mana böyle yırdan bir parçanı diñledik, klipni seyir ettik ve subetimizni devam etemiz. Asılında bu yır nasıl peyda oldı? Bu yırnıñ tarihını añlat bizge. Körgeniñiz kibi, men yırcı balalığımdan olmadım, amma böyle bir şekilde aynı arzularım yerine keldi, çünki menimce, ep bir er kesniñ, er adamnıñ arzuları yerine kele. Kimerde deral kele, kimerde yavaş böyle adımlarnen, kimerde güzel bir şekilde, kimerde penkaoda keçe, amma er arzu yerine kele. Ve bu, körgeniñiz kibi, bu arzum da yerine keldi. Men yırcı olmadım, amma menim metinlerimni, menim sözlerimni yırcılar, zemaneviy yırcılar şimdi icra eteler. Bu yır sımarış olaraq yazdım. Şunıñ içün, degendey, onıñ böyle bir qısqa tarihı. Asılında endi bizge bir sırnı aç, mına yırcı olmağa istediñ, amma olmadıñ. Öz yazğan yırlarını evde yırlaysıñmı? Evde bile, kimse eşitmegende. Kimse eşitmegende yırlayım. Men bilesem, Amma şimdi yırlamaycam. Kimse eşitmegende er kes yırcı kesile. Hepsi Ebet, yırlay. öyledir. Asılında, bilesiñmi, mına böyle dünya ameliyatına baqsaq, çoq bazı insanlar men şair olacam, men yazıcı olacam dep mahsus edebiyat institutlarına kireler. Seniñ fikirine köre, mına mahsus bir tasilni alıp, yazıcı ya da şair olmağa mümkünmi? Bu aqta çoq İosif Brodskiy aytqan edi. Adam oqumağa, edebiyatqa oquy bile, amma o ya da şair, ya da yoq. Men onen razım, çünki menimce, aslında menim fikrim böyledir, biz edebiyat aqqında nasıl sözlerni cümlelerge böyle bir qoşmaq, yazmaq, oña oquy bilemiz. Amma şair bu tek satırlar, qafiye, vezin degil. Er şair bu özüniñ fikirlerini özünden keçirmek kerek. Bu ise farqlandıra. Elbette. Tamam jurnalistikada olğanı kibi, meselâ, er bir jurnalistika tasili alğan insan jurnalist ola olmay. Ve aksine, böyle mahsus tasili olmasa bile, amma jurnalist ola bile. Tecribe öyle köstere ki. Meselâ, mına bizge baqa bilesiñ, mına Lilâ em alıp barıcı, em jurnalist, men ise tek alıp barıcı, jurnalist degilim. Ve Elmara da em de yazıcı, em de şaire ve em de jurnalist. Asılında jurnalistika saasında nasıl ilk adımlar nasıl edi? Bu da birinci sualge kibi cevap berecem, er şeyni tamırı bu balalıqtan. Yani yırcı olmadım, amma jurnalist olacam. Çünki şimdi bunı böyle talil etem ve körem, aynı da bu, bunıñ da, bu vaqianıñ da, zenaatım da tamırları balalığından. Çünki men daa beşinci, ğalip, Sınıfta oquğanda, yani mektepte oquğanda böyle pek seve edim, eger hatırlasañız, o zamanları böyle anketa bar edi. Er bir qızçıqta. Defterler. Qızçıqta degil de, oğlanlarda da bar edi. Oğlanlarda da. Pek seve edim aynı sualler yazmağa, çeşit türlü olarnı dizaynı yapmaq, şiirçiklerni anda böyle bir resimçiklerni yapmağa, nakleykalarnı toldurmağa ve öz sınıfdaşlarıma bermege degendey. Ve bu anketanı er kesge, er angi bir insanğa bermey ediler, tek mana böyle ürmetli. Yaqın sınıfdaşlarğa, işte, mektepte bilgen adamlarğa. Talebelerge, dostlarğa böyle etip sualler berip Yani intervyu o vaqıttan başladı. Soñ ise beşinci kursta oquğanda men ingliz ve qırımtatar tilini zenaatım bitirdim. Böyle bir Abliziz Veliyev, şairimiz, belli qırımtatar şairi, o meni Yañı dünya gazetasına davet etti. Yani böyle bir maqale yaz dedi. Men yazdım, er kes onı begendi ve meni aldılar bu gazetağa çalışmağa. Yani böyle Degendey, iş faaliyetim, yani jurnalistikam bu gazetadan başlandı. Yañı ayat, yañı dünyadan başlandı. Bugün sen qaysı mecmualarda ve gazetalarda seniñ şiirleriñ basıla? Yañı dünya bilemiz. Yañı dünya, ondan evel Qırım, Yıldız mecmuasında, almanahlar bar edi ve ayrı Almanahlarda işte. Elbette, esasen şimdi internette, böyle bir içtimaiy bağlarda, yani Stihi.ru böyle sayt Rusiyede bar, anda er bir şiirlerim, er bir yırlarım bastırıldı. Em qırımtatar tilinde, em de başqa tillerde? Men dört tilde yazam. Bu rus. Üçüncisi belli, ya dörtüncisi? Rus tilinde, ukrain tilinde ve ingliz tilinde. Pek meraqlı. Aslında, bugünki künde, mına, qırımtatar yazıcıları ve şairler arasında kimni örnek olaraq sayasıñ? Kimge oşamağa ister ediñ? Zemaneviy yazıcı. Farqı yoq. Men pek sevem Eşref Şemyizadeniñ eserlerini. Menimce, bu şedevr degendey. Şimdiki ise Abdülaziz Veliyev ve Yunus Kandın. Pek meraqlı. Şimdiki vaqıtta ne üstünde çalışasıñ? Belki de, kelecekte yañı yırlar olacaq, yañı şiirler olacaq, belki de, yañı cıyıntıqlar olacaq? Kelecekte, qısmet olsa, elbette, yañı yırlarımnıñ premyeraları olacaq. Elvina Bibişeva esasen onı icra etecek. Daa soñki yırlarımdan birisi Amethan Kök Sultanı böyle bir yır. Onı yazdım. Onıñ premyerası onıñ yubileyinde olıp keçecek, bu yıl, qısmet olsa. Ve, elbette, pek isteyim yaqın kelecekte üçünci cıyıntıqnı çıqarmaq, yani bu bala şiirleri. Malümat endi azır, yani şiirçikler bar, resimler, resimlerni kim oña yapacaq, o da belli. Amma maddiy taraftan problem çezilse, qısmet olsa, yañı kitapçıq dünya yüzüni körecek. Edebiy yolunı endi başlağan, yani şair olmağa istegen ya da yazıcı olmağa istegen insanlarğa ne tevsiye eter ediñ? Menimce, birinci tevsiye bu, yolğa çıqsañ, iç bir vaqıt qaytmamaq kerekmey. Eger sen çalışıp başlasañ, onıñ soñunace işlerni yapmaq kerek. Bizim yolumızda er daim böyle adamlar peyda ola ki, o yaramay, bu, bunı böyle yapmaq kerek ya da başqa bir böyle sözler aytalar. Amma iç bir şey iç bir adamnı toqtatmaq kerekmey. Çoq sağ ol, bugün kelgeniñ içün. Biz saña muvafaqiyetler tileymiz, icadiy muvafaqiyetler eñ birinciden ve bu subetimizni daa bir şiirnen yekünlenmege ister edik, eger de mümkün olsa. Ebet, çoq sağ oluñız. Endi bizde mevzu bu şiir aqqında peyda oldı, eger men quş olsaydım, yani cıyıntıq, cıyıntıqnıñ baş eseri degendey. Ve onen programmamıznı Cıyıntıqnı açqan şiirnen biz programmamıznı yekünleymiz. Yahşı. Böylece, eger men quş olsaydım. Ne de güzel satırlar, kerçekten de. Eger men quş olsaydım, Vatanımnıñ köklerinde, Qara deñiz üzerinde çağaladay uçar edim. Eger de yel olsaydım, Çatırdağnıñ bayırında, egri-doğru yollarında ah kezinip yürer edim. Eger küneş olsa edim, çeçeklerni, çoqraqlarnı, bütün canlı mahlüqlarnı nurlarnen qızdırar edim. Eger men suv olsa edim, Hansaraynıñ azbarında güzel közyaş çeşmesinden yavaş aqıp tüşer edim. Eger ateş olsa edim, er yalannı, Pahılıqnı, yüreklerde yamanlıqnı yaqar da kül eter edim. Eger yapa bilse edim, er musulman camisinde, er tatarnıñ köküsinde aynen yıldız olur edim. Maşallah, çoq sağ ol. Ayrette qaldırıcı bir şiir. Çoq sağ ol kelgeniñ içün, şiirler oquğanıñ içün. Sayğılı dostlar, bizim studiyamızda Qırım tatar yazıcıları birliginiñ azası Elmara Mustafa edi. Ve mana böyle meraqlı subetten soñ, men bilesem, nevbetteki levhanı da seyretmege vaqıt keldi.